Jatni aro a·songni namgnina Sir MP Saleng A Sangma mai kattako aganangaha. Hai an·ching da·o adita video-ni clips-rangko knae ra·angna. Ia an·chingni Sixth Schedule area de, I mean, Sixth Schedule de, an·ching jat gimikni ine de. So, iano de party base ka·na nangja. Jeba apsan ku·cholsan an·tangni idea-ko, an·tang ma·sia ong·ode, an·tangni ma·sianiko ra·dimemingna dakgrikna gita nanggen. Aro da·si agana gita dakpreba dakgrikna nangjawa. District Council-o khali resolution pass ka·ataibo, automatically an·ching namen man·aigen. Dakpre dakgrikna nangjawa. So, ku·mongemingna, maming miknenga mikbuagri, party apart, iko pass ka·aton, we will definitely get. An·chingni jekon an·ching electoral an·ching an·tangtang tarina man·a. ST-ko nangchongmote ia gimikkon man·aigen. So, unigimin, it's not a big issue. Follow ka·na namen altua. Da·si agana gita will dongama dongja unosa pangchakgen. So, unigimin, ianade, it will be a, nangni, iani gimin party party agangipa manderangde very small minded. Bilongen small minded tangsonggen. So, unigimin anga darangko daksiotna sikja. So, main gimin iko pinpoint ka·enga nara an·chingni target, goal, Sixth Schedule jekon an·ching da·o dakgrikengachim, uko maini gimin an·chingara divert ka·gen. So, anga da·sio an·chingni NGO-rangkoba agana ka·sapaina, so, nike skatang habi jabi maibako an·ching avoid ka·na man·na gita jotton ka·bo. Maina an·chingni target-an Sixth Schedule-ko. So, rule gita an·ching dakgrikna, law gita dakgrikna, an·chingna namen rule and law-ko an·chingna on·aha, an·chingna objects and reasons-ko on·aha, uno pangchake an·chingna namen altue namaigen. Da·si agana gita an·chingni predecessor-rang will dongjaha. Unigimin an·ching iko bisong dakangjajok, mainigimin dakangja, only they will know. Deba da·alo an·chingni chadamberang, an·chingni ong·enggipa member-rang, MDC ong·jamaina, MLA ong·jamaina, ia gimik ku·monga ong·ode dikdik sasa naigen. Da·si aganata indimangba an·chingni ia ripengrang jerangan plain belt-o dongengachim bisongnaba ma·siatna nanggen, iade chingnisa. Iade chingni ong·anigimin na·song da·a gisik sapabo. Bisongba da·si angni agana gita baritaba sak uigipa manderangna phone ka·ata bisongba, chinga ma·sia sir, inggipako namen bisongba kusi ong·gen. Na·song rule tarijokode chingaba disturb ka·jawa ineba donga. So, nothing, you know, bisongba ma·sigipa namen bang·a. Indiba da·si agana gita, there is always evil lurking every man's behind. So, unigimin, ua dakmajokgipa, su·dodokgipa namen bang·preta, so unigimin ua dakmarangnasa kena nanggen. Unasa, an·ching what we need is a protection for this kind of individuals. I mean, people. Unasa, anyway, da·si agana gita ia Sixth Schedule-de an·chingnian. I am proud. So, unigimin iko an·ching namen man·aigen. Da·si agana gita party apart, maming miknenggija, mikbugija, Congress-na, NPP-na, TMC-na, JNC-na, mamingko bingija, ide jatni issue-san inemna, we should move forward. Okay. Jatni aro a·songni namgnina MP Saleng A Sangma namen ku·pataniko on·aha. Ia jatna a·songna kam ka·aniode party mikkangni gija, mande basi gija, ku·cholsan ong·e, ja·kusan ong·e, A·chik a·songna kamrangko ka·na ine an·chingni Sir MP Saleng A Sangma namen ku·pataniko on·angaha. Absolutely right now, it is true. Ian bebe ong·a ine agana gita man·gen. Mikkangchi jatna a·songna kam ka·nagipa an·ching sakantian ja·kusan ong·e ka·angna. Na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina, nisoenggipa sakantikon mitela.